degaga warampara kami na maraja wat dingi salay sangadina wija-wija pak namo angka oto angka galung maga eganna waramparat degaga cautan re wija-wija itu. Ya ko siruntu kita we aga yolo naku tanata we pak dena kada sia tingka bolam de to nakada oto aga mapunai de to nakada siaga dimu ko bange ya mo naku tanam makada siaga ni wijatta magi na iya yolo na lapaka lila na saba makada be matuina bitta de gaga waramparat ma de cautan re nilai na risesena pong Allah taala aset yang paling besar adalah keturunan. Tapi ia ko wija-wija dena pahangok ko agama eta salai masuk langit. Kiamat pembunuh. Betungan na iya ko kama pilih nona pamate iya na tu umakku paling macilaka. Maka dari sahabat dia tu macilaka kapa ya Rasulullah nama lampi mitu muru maka dari nabi tade macilaka ko nasaba magi maka sama-sama ngitai mati na dega milau doang ko namo mako kuasan na sitongan na pa kong kawija-wija isalai na dena to na pilau doang na rekoto mate iya ko bali bola iran nuangang paja ini aja taranungi bali bola ta milau doang wat disangka to syukur kong kami ngarangi tapi si tau matanre iya naliwan ni si tau ngetak kalupa ni iya ko wija-wija pak tapi namuji wija yang kato makwa iya na de meto na makanja pahana na de gaga tantanga pak paling matanre hadapi maka dai guruta ke tahir nasang iya ko biasa tau matotta moloiwi anak-anakna untuk menghadapi zaman ia biasa tomatotta 2 jurus na pake ia makoko pak perlu pake 10 jurus untuk mulai tantangannya makoko laku bija-bija magai sama kim besar eganna nana pak makoko masolang eganna nana makoko masolang wadi jaji angka salah sidita ia tu pada cengi lewe wadi jaji marajing tapi untuk mewai bija-bija lebih marajit wadi jaji anak-anak etau matoi ta salah madecing anak-anak na pacu itau maton na madecing apa magai dena paja nilau doang atau maton na iya ko salama itau matoi na lesse anak ena takut denang kani pangulo ko agama na pong Allah taala sigat tang itau matoi wadi tamaranaka iya ko bija-bija manyama pak iya ko tau matoi ta salah dito na pacu ya anak-anak ya ko dena pas sampaja tau matoy dena cio anak itu kecuali pak dakwai anaknya ya pasti anaknya akan natolalang pak pengajari tau matonna di situ kan anak pengajari na paring ngerangi tapi ya to nawatan na makoko tau matoy madari ko pakai nga oko anak naga na pau nasang iwan ni mana tumu jaji iya nawatan na pak makoko betungan naga tantangan yang paling besar telu agak milu isolangi teh selangi pemotongan generasi angka ganak muda makoko pak mega ganak muda tamu ko masigi ta makoko isapai gare masigi pak tasapai gare masigi titai anak-anak aku tu siaga umur 10 tahun layawa si bawa 20 tahun ke bawah tasapai siaga egan aku tu iya ko bansanata mina tepat 10 tahun mangoloe maega ni laba ya na tomaten ini gamelo selle lisari masigi pak nareko ada pemotongan generasi iya makokwe iya rolala nakibuat tahu kemudian yang kedua ini masih perlu depa wisala daya akurasi penelitian ini ada ingin penghancuran generasi Islam dengan adanya beberapa angkana siaga egan na minuman yang itu akan nasabak KB tidak berhasil berhasil menekan pertumbuhan umat Islam kok otomatis angka minuman makokoe yang dibikin oleh orang-orang tertentu oleh orang Yahudi untuk hancurkan itu janin betongan hancurkan itu hormon untuk hormon wanita
sehingga kemandulan di masa 20 tahun 30 tahun yang akan datang itu akan meningkat sampai 80%. Agak selekna menurut penelitian dari Profesor maka akan melahirkan tren kawin cerai. Nasabah alasan arwane besapa iwija-wija. Iya bahaya. Nah iya makoko apa para luki matika. Kemudian yang ketiga, ia melo solangi teh salangi makoko apa magampalada isolangi salangi apa ya komelo imusu marajing ya komelo itama teh pabawa senjata tumewa manang tapi angka cara na tahu na solangi salangi napatat dengi hakikat syahadat dalam kehidupan ya namega tahu makoko apa ya bangi tahu waramparang iya minairita tahu ko waramparan namanya iya mina matandre kedudukan na teh komege gagan ia panayasa tahu narek komege waramparan padahal kega matandri sesena pong Allah Ta'ala imonri tau sogi itu ko sesena pong Allah Ta'ala imonri tau sogi itu kasih itu macawe maginah kadana bite kong katau purabotti na degaga anak itu hadis Ibnu Mas'ud ya kong katau purabotti na mettani purana botti na degaga anak sapa ko tau kasih kami nak kasih ko tu kamponge mupandrei pitu tau musuroy milaw doang ako no kono pak baraka ipo nga lata lang kabijamot kaya macawe ko makiro tanya tau sogi pak tau kasisi macawe ko po nga lata kaya di yang gak matandre kadudukan no ko masyarakat tak ada tau megay na orang yang punya harta iyan lupaiwi tau kasisi iyan al lupaiwi tau kasisi tajangi pacalan no ko tu kampung tapi to sukuru pak disidrap macane na pautawe egan namo kampung macane na pautawe sidrap adalah termasuk pusat pengembangan agama nasabak magay maka dai na dega ga pakampun rui lalo pak bere jama na namolo ro papada ni di pak bere jama sampaja sunat tarawih sampaja loro mite ko sidrap nasi pau-pau itawe maka dai nagaga masigi lo bang nang kamasigi pak pura utamay aja no podangi asanna ka kampo masigi pura utamay lepang meka lo macara magrib insya tapi mabela-bela jadi mapam de panasara ujokka napas asara batau ko masigi lepanga macane apa pintu na masigi wacane ri akatan lu macane de utama talacai tapi bata ilalang maka daka iya kapai mangin ulo kometira la masigi monro lau pacelemi uluko koro kace witai angka pintu parimangan na macane ka lau puta de tak buka maka toka mak beresan la de tak buka purana bang makita macane maka je paci lau cuku kita hele awang kakak agak bangun kun na ilalang soro ka lo tuda kakak nule masumo matu ko pure bang walami sendiri pak masuk ka aku tembok-tembok itu dah tajang makomoro tuda nga koro ka kapal 5 menit tuda nga kana buka moro matu tapakama celesika di juga tahu nalai de cenang ka pak tahu polok koro yawa boleh salepangi wajujunna nasa aja itu tak celengin pak ustaz daki mika tama mas sampajang sakadaki ganola pak bangit tama nasa oye okuro bolane mangi mundre yero nasa bangi yase napasi sambu miampli lau bolana okui bolana bang okomatiro kama apa bola pak polo ko masigi bolana yero kabal na masigi kabal na manare na sambu lokiro bolana jejo ko mi bolana bang ya dia ko sidra de to paga masigi tamakoro to aja lalo iya nang kabolana po ng Allah Ta'ala de na tak buka ko wattu na de non rite mas sampajang abalalo po ko tunamupik ko bate na makalichua te makareso de to nulelolong ang ibaraka nalilin po ng Allah Ta'ala po dalam hadis qudsi inni ahammu bi adhabi falamma ra'aital umur al masajid
meka panoi pacalangi ko si de kampung falamma ra'aital umural masajid utaha ngero pacalangi na sabang kay terosi masigiku memakmurkan masjid wa julasail Quran angkai tahu situ dah si mata tuda baca ya korange kaji ya korange wa wildanil Islam anak bicu de panaballe gak mangulo mangilolo Korea angkai makasibiang jadi tu pak anak-anak ko macoi mak berejama angka tu tahu mato kan ajung pacu anakmu mak ganggu justru wadi jaji anak-anak enas sabari naya tu itarima sampajana tahu matoi ya tu ampai na pak guru ngatu nabi te ko masampajang ita wenang kana na bicu de na marigaga na rongko-rongko ko iya rona na ko mas matangangi mak daka masampajang di numeriga kana rongko-rongko suju imatu nalay anak na napalin na inapa suju na melo si makade na sero siya rona na napamakade itu dibolehkan bahkan ang kaci di imang ka makunray makutana ya Rasulullah aga je upigaw ko makoiro makay nabita magay nasa matangangi mak baca imangin na tari anakku geweway atau sampajaku pateru makadai nabita baru baga carane ya rimangin nasa de makomoy maka nabita nigay ma lay podangin nabita maka daye maka nabita sala ya tu imangi ya tu ampai kongka anak-anak teri mesti rubay cede kecepatan na ya sampajangi bahkan nabita suju etana bes marepat ang kalinga etana nabita suju na saba menre ya pono ko salengkana makanyar malamma manita na pamakade magi nakade nasaba nonya pona nabita polo ko salengkana makutani sabae baru bagi bacaan na sujue maka nabita ide maka namapi tami talada suju maka do menre ya po kunna caka ko de na puas di tomato kung kapo tamako matotu ko nene pak napo sita matoiha yana tu ampai madari masalah salah tu didikan anak ko kiapo pak milawi ko pendidikan napo ko kinenewe ya na nene didi apo na hais balala matuju re papojin na nenewe lokko apo na ngaya lokko anak na ya se ya tu ya ko anak na patari apo na ni gay cairi anak ya cairi tu tanya apo kita kare oko ni munro kadudukan na pa nasaba ya tu ampai nabita de na mete pasibawa nene na ciai po nga ta'ala ko sala didi na pak ya ko apo pak ya nilaw di 10 sabu 20 sabu ya lingko nene mak bere makotiha na yato na watan na makokoe wija-wijat ta ididi balala tau didi wija-wijan na uling magay ya ko 50 sabu talengi tapak guri anak taman citau sogi ya ko 20 sabu talengi tapak guri anak tamakanan nang tapak guru tu mancitau kasiasi mate itaw matoy degaga non rile tak dalena kotanya alena makareso de na lesse wija-wijay mabela na sabak magi mabiasa me manitang nga susah iya kotolita papanoy pangeloran na takko mate tau matoy kinrile nga wali pala na nana iya na namay ga mancitaw kalasi apa de nang kanoloy susah wija-wijay ini pendidikan banyak yang salah mega tau matoy karena kecintaan na loko anak-anak yaitu ampai dalam kaidah tasawuf detunang kana kada anakku ko tasawuf tidak pernah hanya mengatakan amanah Allah denang kana pawi makada anakku tuh makadami amanahna tu pung Allah taala guru ta biasa utanai makada ka siaga anak tanasa degaga makada ka niga pe erona angka nasa ngamanana pung Allah taala ina podang aku makada ka siaga manana pong Allah Ta'ala nasa pitu gurut tayo pitu anak na tapi dia kan ngakui makada anakku makadami amanana pong Allah Ta'ala yang kami nasa si di rodeo lepat tujuh gurut ta lagi manasa madariwi tatate 10 si dia ronoto mas sampajang masalawa pita ko masigi ko subi na papaja ya lautanai wi makadaka sian raka sampaja sunna sampajang penita nah saya ko sampajang mo katara ka sampaja tahajud nasa ngaruara aja na maripa ki matahaya maka de guruta coco ni ya ko sampaja tahajud ko ruami rakana balala na lebih
maka kakak mapi tami talada nasa sampaja sunat mutlak mimbo waki buah ujama monrina kakak sian rakangi ro nasa ide bisa bilang iya mawata pak itang di iya nanak kada guruta iya meu pasangangi aki buaki amal ikhlas angka na pau guruta nur maka da iya nangka amal ikhlas na tutawena namo oto capu binsin na larito namo capu binsin na motorok mo na wadito lari to ko amal ikhlas na ki buat tawe aja musode batongan na maru motoro elatu po bolamu mitay marako sisak napalatu ko tu bolamu mak batu ba motoro mo de musa ding itu mak batu ba ngoto mo lari ya tu latu pitu na pamuita ya ko amal ikhlas na ki buat tawe ya ko takko angka kejadian moloi na takko na kan susah de mule lepa sapa ya amal ikhlasmu milawi baraka na ko pong Allah taala aja na palana baraka na tilaw iya ko tilawi baraka na lingi pong Allah taala kega na termasuk amal ikhlas maaf sampai kapak tapi angka amalan ngokolino termasuk wasiat na nabi tawita amal ikhlas yang pertama amal ikhlas kutulik jamanya pakai tahu pandrita ya tanya pakai masyarakat awam wajar nginran atau makin ran bali bolata macicil motor nama nunggak idi palepai maka dapat jaiwi marajiko yang kalingai pak komelo itang tapi ia konulet tangai tawe itu orang ihsan ia natiasa tahu mapadeceng 200 tahu pak upak kong kedua 200 tahu upak kong kedua ia narobawa tanawanawai ale nampake motoro ale na lo male ko toko na manungga mak dareke lo boleh idi pulang idi idi wajarang ale na pake mega tau makada ia mi mega ipau pa ya kode na mule pataru cicilana balu kiru bawa ni na ya mali ya mi romaiga padahal ini jual belian diharamkan oleh agama ia ko tau masissa na melo na yali maka dai guru ta se Muhammad Nur enak iya ko takko angka tau minra ngoko bolamu iya napasang iya ko angka tau minra ngoko bolamu aja lalu molengi di makadang kadi upin rangangi aja akadaki angka di walengi apa iya tu nak papin rangi tanya tu papin rapak beren iya mi tu nak papin rak kona wajah itawe jadi ko dena wajah itawe halalakang wa anta saddaku khairul lakum pong Allah taala makada iya kodemu betongan na muputihkan mo dampangan inran na tawe iya na tulad di makanja resese na pong Allah taala mawatang itang ngato pakai tau pandrita mema pak yang kedua wala ideceng tau mapeja ela koridi mawatawatato ya kong ka tau maja liwa kadi na liwa seke na lokoidi aja tam iya kong ka agaga tali ang kagaga tapolang alin na tapatapalayolo taling mawatawata tapi okotoni monro kadudukan na tahu angkai memiliki kedudukan yang tinggi di sisi Allah ia tonule batu itawe ya ternyata matapa ia tu itulah yang disebut dengan orang ihsan tahu mapilih cenanya tu apa ia kumabasa iten atau mabasa kapadami ya komeki mondriase kita we apa ya komabasa iten atau maseke tahu jaki ya komabasa iten atau mabasa to pada tapi ya komaseke iten atau mabasa tahu mapilih cenanya tu manyamai pau tapi marajino lah pak. Kemudian yang ketiga pasan na guru taak kasiwiakko aja musang isiaga mu pangolo kupum terutama sampai jasuna pak asam paja sunna mutlaki asam paja sunna apa kacawe ale lori pangala ta'ala sang pak don raka aja tisangi maka da seko jumlah na rakaana tajamai ba mataru aja tabilangi maka da seko iya kodeti sangi jumalana de to na terbatas na lingi ipamasi pong Allah Ta'ala de na terbatas itu
kapati sangi jumalana maka deto pandritata tapangalamu patuna kumisamu pigang kay nepo ngala taala ya panawat dimurapi kadudukan matan rewe ko angka gaga mo berena de mulai gangkay ya ko mulai mo pi gangkay berarti mo batasi mo pi pakasibem pakai tau pandrita ya di biasa kapa waktu naramalapa aku to masum batasi di kampung misang ini ya anu 20 sabu karena Allah 50 sabu ya anu sekoe buruk kapai pau mak busa timun na panitia baca lai rinci ya ro dena salah pak dena salah makanya nasabate ang kamakada mengajar Lailatul Qadar tapi angka ya se na ya ro aja tisang isiaga talingi po ngala taala aja tisang lalu celengange biasa pak guru lalu celengange ya rodita tapa masa bawa ko kantota di siratu esak bu 50 esak bu di sisa bu di 2 sabu di 10 esak bu 20 sabu tapa masa bani ko kantota ya na lalu celengange takoti ni keke na 75 ta ko di 10 sabu na 7 ya na tu tapa tama tapi aja titay tatongko inapa tapa tama de tisangi makada siaga talingi po ngalataan rewa kilo bolata denang kata reke ngi makada seko wasumbaga ngona nasabari na denang kana ko lingo ko atim ya mi bayri sama kadang kade cengu piga onna ya mi maega pa nakoti kanton na naparesay nasa ude ka di sisabbu ay ataru na jolo ya itu ya mi tu maega tuangan na ta coba angka agaga melo icapai pak ya di pasa pareka mana satu matappa je na de gaga tau tamo masige pak kutannya tau matappa kecuali tau lepa matinro to tuangan na tau pusan lepa pak tau matappa melo ipendre cede angka katingkata cede ya se na tappa iya ko tulle capa ya ro maka de guru ta kelas di sahada kelas 2 sampajang kelas 3 sakka apa mereka itu sakka enanya sampajang jam mereka isakka pak iya ko sampajan na jam atau nulle ni tema sampajangi belum tentu nulle masakka tapi ya mau maega masalah sakka na makanja sampajan iya ko puasana teh makanja puasana makanja dena jamiloko deni jamiloko sampajan na makanja to pak angka tahu pak puasa na dena pas sampajan angka tapi sampajang puasa ikan dalika ngina pasue aja na tuman rematandre na pasuna sabari lino bawang itungka nia lupai akhira ibadah haji perjuangan na salangange si bawah angolona asak barakange loriponge apan nasana pakasibengi kemudian iya se na yaro aga iya na ikhlas papuasa ikhlas pak papuasa ikhlas pas sampajangnya belum tentu ikhlas ya ko papuasa pasti ikhlas ko mapuasa tahu magai na iya minirisa pak teh den risa teh kada mapuasa ya kirita ita we pak maka kilo tapi lai mak jenne maka limomon akadua katalui mala we cina luwe cica nama ya kadua na den risa no kalau mak jenne mas sampajaloro na patimangi 25 nama koe oko karange lari na kalimomo cica napa na lua sisa na kadua tama nama imataru de agamis disitulah kedudukan ikhlas mandre subuh matangangi mandre na batawe nang kamu pasti timpu ko lima dia tu ni patama ya tu pasti luwa ya tu na to makalimo mo aja na binu magay na dito ka mitai itu keikhlasan standar keikhlasan to buka ya kata ni pa ya kata ni tenge lari siratu cari doe mangemak wae mapai masalah wa teh napai mak de pernah bang made muinung na de na kana cidi menne bapi teh napa isahkan itu keikhlasan sampai jang isai sampai jam mangaribe pak tuoi lampu talun rakang mate lampu talun rakang mato mata nasirakan aku mate lampu na deto ka mitai standar keikhlasan tapi de panayero nasa tau pandrita ta ikhlas iya ko tau pandrita ta pata sa pue wita nala standar ikhlas iya se nayero de musangi mu de cenge mu pigau de to misangi de cenge non ruye lattu yang kanang kagurutan na sidaka ini pengalaman lo si tau si ulang nga dua ngeso
si baku guru ta na melo bangus surau on ramak guru ta saup nang kadina 3 juta si tengah tapi 7 juta si tengah garaner gage iya rodi na sura maka da 7 juta si tengah line gage ang kadi 3 juta si tengah maka da ka kurangnya 4 juta na secocok ni mi pak genna sumbangan 500 sabu melo ipak genna idina na sumbangan lo podangi guru ta maka da ka salai kapang pasang ita kabor ka salai kapang na kurangi je di 4 juta ya kota sumbang 500 sabu berarti 4 juta si tengah kurang na 3 juta je si tengah dita na 7 juta na sa cocok ni na asumbangan apa 3 juta si tengah na kurang itu 4 juta je sumbangan 500 sabu na lebih dia na merapa akal aku pak semester apa kak makulah dia na merapa akal aku dah kai dia na menjaji itu kagak balik makoh ternyata pak iro kage berjalan iro nak barang melo iba ke mak bangu nala bawang na pinrek bawang ita wede na melo mali di na guru ta 3 juta na parewa angka 7 juta si tanga barang ya dia na melo te male dia na melo te kui wajai na berek bawa miero lolo di 3 juta na parewa na panabici ka guru ta makadena waktu ku polena pa lo pitangi makadaka angke je barang ewe angka tidi na parewa te de malay makade guru ta na ia ko puang Allah taala tutu ia tinna tawe untuk dena melo tarimai dalekmu pasti na parewa ka kutu ya pasan na gurte kupuang Allah taala na tutu ia tinna tawe na dena melo tarimai pak beremu pasti rewa gagal laku iko yana nakada gurta ya kong kagaga melo malina nakura dimu asida kalalu meki mali motor na 10 juta na 7 juta dita tas sidakang isi di juta ganna itu maraji kali-kali ko matematika to maraji tapi agama ta tu manja abil hasanati nigi tau pigau ci di decing nawala ipo Allah taala 10 decing itu na pake guruta nigi tau pigau si di decing po Allah taala wala 10 decing iya ko takko angka dimu na 10 juta mo sumbangan isi di juta ganna dimu sitongan na tu 10 sera juta dena sera juta 10 sera apa iya cidi mo berengewe na pak ganai po Allah taala 10 asera mo katani sap asera juta tajang ngero 10 juta bukaran ni pintu tama na iya patutu na tu pintu na pak dongam iya kupura ko milaw do na bukara ko po Allah taala yang penting mo kibuar ngilalang kega na lalangi pak berelok ko tau kasih iya na tu pintu na dale etam iya tu na pake guru ta pak napa angka konsep na guruta de paule pakai tapi marepa wacara mana de paule pakai sisang angka konsep na guruta maka daya na iya nakatani maka daya ko angka tapi agak mawata pak mawatang iya rona pasangala da guruta maka daya iya ko melo ko mak bere talu singkaru ipak berewe nomor sidi aja musang ini gamuleng nomor 2 aja muakada puluk kuya kumuling itu makanya tuh pak makai gak tahu biasa na percaya kami kadang kadi malai ikon lo masih dakangi apa matanrangi kuya podangi ro tahu kemudian yang ketiga pasingkar runa aja naganna balik ko masih dakai paganjili pasan na guruta ia tu nak ia rubita nak malaka demi matona nangka napa konsep yang kedua ia kolino na aja lalu milawi aja lalu mengilau ko kolino aja maka dale nga auto puang kita pakanjaki bola aku puang aja mengilau ia ko sori monri ilau mo agi mimilo ko sori monri asalamakang alapa pole pinara kasi bawa nabita kemudahan sakratul maut asagenangan lalaku buru mabela pole pacalang ilau mana ngina ko sori monri mo tapi ia kolino aja lalu mapala mawata-wata tapi angka konsep na guruta waktu kuna podang nalak kalakku tapi mereji mau pau batu tapi mudah-mudahan hayul lek batu ya artinya ini ku pasapari tabat ta coba-coba batu ya aja nanti lau maka da epo macina auto apaan sah epo
penyurui tarala balu-baluku puang tapaku ye me po macina ka mabola seko tingkana po tapaki ko waramparang aja tilawi konsep na guru tay pakai tamal kangi nasaba memang ayat na pakai angkat tu ayat pak auzubillahi minasyaitonir rajim la in syakartum la azidannakum wala in kafartum innal asabi lasadid maka de guru ta enak tanya tugasna atay mangilaw kolino tanya tugasna atay kolino sukuru mi bawang sukuru ko maka dala in syakartum ya kumu sukuruki kawajibanna atay sukuru kawajibanna pong inatambay ako la in syakartum la asidannakum de nakada po Allah taala sukuru kinapa ko mangilaw de sukuru bawa moko ya patambay ako de napala guruta kolino de nang kanilaw na po nga lata lang na pasisambut to na sukuru kalau tambay ako de nakada sukuru ko ngilaw ko ko sukuru no de makadami sukuru kalau tambay ako jadi pak doangan na atay kolino sukuru ki bawang aja milawi konsep sederhana pak konsep sederhana betungan na iya miro na paki ci dia ayak namalkan tapi napa nanungang tapi napa makada iya mikong kagaga mo cinnay lada kung kagaga mo chinay lada ang kapak doangang SD mo pi ta pala ito SD mo pi ta pala pak biasa utan yang guru tamakadaka de na mungkin na pare bawa teh duita de na mungkin na bere bawa barana pasti yang kata baca maka de guru tayang kana pak dong kakak tapak guru kak nasa nga guru mo ko jolo sitaw nga arwa ula sitang nga melo kamat de soha ya robeso melo salaiwi napa wilausi napa guru makadang katuna pak dong ang mo pala mo tu bacai ya kong kagaga mo cinnay la da iya na milawi tapala mo ka pak dongan na to taisa mo pak dongan na SD mo pita pala mega di pacara mangi pak dongan na iya minapake guru te napa baraka siruntu ka guru tawatu kulo ka utara kontra ramalannya siruntu ka guru ta Kiai Haji Tahir Usman si pak bicara-cara ka ternyata iya pak guru ta Kiai Haji Abdurrahman Ambodale iya mato puluh ku guru tambo dale milau pak dongang ternyata ri pak guru ngina podang anasang iya tuh na pak guru nga guru ta kata lu maloli sunah penalik pak dongang maponco mo pak rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina asabannar napodaku guru ta pak micawa kak na palau kakak ngulukum maka dai guru ta nak mudah-mudahan tannya po Allah taala micawai mua capa ila palan na pak dongang ina sabak la palam mu pake tannya pak dongang mu pake ya tannya pak dongang nak mu pake la palam nigi tahu baca la palan na pangulo kupun na gang katomi itu tapi talik na iya pak dongang ni mawatang ayan na pa guru ta maka daya ko mu bacai rabbana atina fid dunya hasanah lepako aja mu pataru fid dunya hasanah deceng ngaganna lino milauna ilauna ko tu aja mu pak ganna idua iya ko cinna na cidimi mega atanna po Allah taala aja lalu umpak ganna idua milau cidi na milau ya kung kacid dia ko tu milau ya bawa na tumu pangolo tatari ya tu gangka 40 hari 40 malam aja mu rubay ya mu tu mo tatari cidi na bawang iya nang katau pak maka da macinna sapeda taleto motor po pajai tau de na macinna ya tu tau banyami nasa guruta tau de na macinna iya sange pak cinna cidim iya kong katau macinna mak baine makunrei macinna malakai iya tapake pak dongan na guru tak tu iya mintu ipake maponco to ngamo tu pak tapi talik nama watang maka de guru ta iya pa mu pangoloi iya ko sadie po Allah taala tarima iya to pa mula pasangi ko na patirima ya ko pe mo po Allah taala o iya mi mawatang iya pa mu pangoloi ko sadie po Allah taala tarima betongan na aga aya tabaca iya ro kode tulle bagi dua paringarat talor po Allah taala aja jo ta pangoloi kode panata bagi paringarat tengerap pita cinnaye napa tengerap po Allah taala iya na tuyasang
aja mu pangoloy na rekode na sa dia po nga lata tarima. Iya ko pura ilaw aja mu papisawi na rekode mu tarima ipe mapuliri po nga lata pak berena betongan na aga yakini wi na tarima po nga lata na lengi iya rogagay tasapani barakana wa fil akhirati hasan tilawi epong iya rota patarima yanga ero aja lalo nawat di mancaji solangi aku surimundri tapa PDCT ko surimundri wakina asabarnan nawat di nga lapak polo ko pacala nga pinarakamu maka day guruta iya kode na leko po nga lata berarti maka solame mangitu ko na leko yaitu ampai ko to mangilaw pa dua mitu nonri lupa lino madeceng akhirat madeceng na to lapak polo pinaraka pinaraka wadi jajo ko lino pa mega tahu pak mangotor boleh oto boleh misusah mega iya mo talluwe kadua mitulette lino akhira iya ko akhira ala pakanga pinaraka iya ko lino asan nasanga cinampa iya mitilauhi annanungan na lato surimonri yan tu ampai makada rabbana atina fid dunya hasanah lepani tapangulo ko po nga Allah Ta'ala titay na tarima po nga Allah Ta'ala nappa tilaw na nalingi po nga Allah Ta'ala iya ko latui pangulo tari po nga Allah Ta'ala tapakanjaki paringarata nappa aja na tabagi duway tapasi dinero paringarang alalangan namanya tu paringarang waramparang ya Cina lari loko po nga Allah Ta'ala natasingkaru tapa rewa iero ya Cina napa ilaw ri po nga Allah Ta'ala na salama tasapa nyo kolino akibuara nilala tama pa takibuara nilalang apa makade guru te ko demo akibuara nilala namo pe ko bate mo mapala de to gano la tama akibuara nilalang kinri lalanna iya ko dalle ya Cinai pa akibua kilalang ke galalanna aja tap asidakai tasappa itu nre masidaka tapi ya ko talengi tawe ya tu bangi pau angka papedalle na puang Allah Ta'ala illau doang ngitau nunruye pole na tambaiwi ya rega na pabole minasanna ya bamotu ipau ko na ter ko to mabere aja takada enggak pak bere ku sakka ku cede alani nang kamuanre de nakko tu guruta maka den ka papedale na po Allah Ta'ala ilaw do nga nginunruye pole na pabole po Allah Ta'ala minasan tu na po guruta maka de mo tumpaw na ako mabere ko apa tu dale tanyati ko pun na po Allah Ta'ala wija mung ka oto na tanyati ko le na maka alena bitumita makareso tapi polo ko mitupong jaji tu dale polo ko po Allah Ta'ala iya mi bawa ilaw nunruye pole tu na pabole minasan aga minasat tayer takatay ya ko pure mangilaw do makoro pa tasapar ngilalatam aja tatutu kang ilalang apa yan ang katauliwa seke na panapa yero na baca pajayiwi nega ganola iya masigi pa wadi de na silapa tawe tama na saba mega pintun na takibuar ngi pintu lelewali tu papedale tama apa ya ko de takibuar ngi pintu apa ya tu pintu pak buka ya tu pintu pak dongang ya tu pintu lalan nonroy puangan la Ta'ala na tutu mopi na tajangi pak dongan na atay na sabab pak dongan na atay na sabari dan ceja telur ribuan na ya tu pak dongang yona aja tilawi kolino ko sukuru bawa ni tapi ya kong kagaga ta Cinela da ta pangulo ya tu cide ya tu pasan na guruta napa terakhir maliwala de batu pak tagoncingi atu tungat tatalu pasalang iya mo dala Ta'ala to ina kada guruta iya panawat ding lai tarima pak dongan na tawe ke iya kolappa ipole andre harang iya komelo imatarang atin na teloripon na masompa aja monre andre halala okay. Iya komelo ko itarima sampajamu lolo padoangang aja monre andre harang iya komelo ko matarang atimu makasibelo ripomu aja monre andre halala aja tomuan re anu tamanasai ko punna maka damawatan na yat andre haram kullu lahmin nabati min haramin panaru auladen tungka anu harangi api neraka pasusui yang kedua aja monre anu halala anu mak baraka panak monre ya na tupak nama wata anu halala aja monre ya ko monre anu halala de nai challa tapi de nulle pasiangi atimu makasiwe loripom ya ko meko mata aja ngatimu makasiwe anu mak baraka monre ke gaya sang anu mak baraka biasa upa ya sengan umak baraka na palingang ngite we pala nasarah ka pinapayino iya ko napali bawa meja tinung palina kang ngite andre de nakadatanre bismillah aja na pala nolodo orang ngite we pala halala ya tu
tapi aku dia nasarahkan dia nak baraka nasa guru tak siang kapi lahiran na batin na pahala la baraka itu gagana. Yang ketiga aja monre anu tamanasay na ya sangen anu tamanasay ko punna iya di pa koto tamo warung itu masih liisi panapay waja iya guru tak den iya ko tamo warunge na melo manre tapamakad itu bawangi di tawe milaw tulung mali macinna ka manre papedaleta nalingi dui na waja ijolo na pamanre yo pidi mas sopi na pay waja to ya na nakada guruta pada mina kalau ko malay buah po na tawe mas sopo pura pimuan re buah po na napa kalau milaw itu sama ko lepa ko warunge muan re yolo na pamuwaja maraji me mapayo lah raji me mato ya ko tulle jaga yaro insyaallah yaro na ajatan re anu harange na itulah ibadah ajatan re anu halalae na sabak na patangi tibatungan na ko meki mataja ngati tatandre nu mabaraka tapi ya ko de tulle parangi tandre anu halalae takurage lalu aja lalu tandre anu harangi ya ko de tulle dapi mak baraka halalae tona ya ko de tulle dapi halal aja lalu tandre harangi ya tutu lalu ya ronu harangi betungan na iya perlu tajaga sakira nyana rupa pangolongi mamagi-magi na barakat adampangi maliwalade betuna akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.